Amhránaíocht dhúchasach nGael ina cuid bhunúsach de thírdhreach ceoil agus cultúir an oileáin seo. Mairinn siar bhéilneaine agus tá sí ceangailte go dlú le spirit nGael. Is tréimh se rathúlaí seo d'Amhránaíocht na Gaeilge agus tá glún nua teacht an inmhe iad muíneach, fisreach, cruthaíoch agus tiomanta don na hÓireáin. Sa tráth seo, tá plúr na bhfonnadóirí hÓige teach le chéile is Stiúideo Cuan na gConamara faoi stiúir an amhránaí chhlútaí Síle Denvir agus an veidhleadóra amhrátí Colm Mac Con Iomaire, go mbeidh siad a cóibriú agus a crothúd na chéile agus iad a chur an tradiisiún in oiriúint don síl ina mairinn siad. Seo iad Blá na hÓige.